Mi chiamo Davide Monna, mi presento tutta tarda, vi faccio vedere la Massaro, Jessica Massaro, madonna me, la faccio morire, madonna, aspetta, aspetta, se la vino, mi do il culo, madonna, questa posta qua è incredibile, ciao Luca, ciao, a fine del Monna, mi piace, c'è un Monna morire, io per te morire, madonna, mamma, non ci posso parlare, lui mi ha sconsigliato, ciao, voglio bene, ciao.